Coucou Reva Malala, aujourd'hui on va parler d'une dinguerie. Une dinguerie zing, dango fiainagna dango. Tiazov korangatrika fa I madama farana katiang. Isti angaranazy ty Onidja Andrews Binson. Wan zegny ampagnarahaka réseaux sociaux am TikTok jiaby jo ty izy fondro hita. Wan zegny tia raha karaha za présidente fa hainareo atsika hato. Hainareo izy ty 33 ans volaniko teo igny maman'ny zaza efa efatra zanany izy américaine de izy io nagnano amour à distance niaraka tamin'ny lehilahy pakistanais de I lehilahy ty zegny nagnanaovany surprise fotony fa nandeha fotoagna vao nanifasany vola de ireo nifanohitra tamin'ny Tinder site de rencontre zegny fa maro amitsikato mahay zegny de ireo koa nifanohitra igny avec le temps volagniny zaho izy karaha ty ho avy aminao agny izy karaha ty tamin'ny Nidal Ahmed lehilahy niaraka taminazy à l'âge de 19 ans le zaza lehilahy ambarantsaiky lehilahy mbala sangisangy nefa raha ty efa tsy sangisangy nefa izy io tegna navitagny marigny iavatsika ty de izy kofa navitagny ianareo raha nataony kofa nifankahita ambesa volagniny tsaiky lehilahy karaha ty za ndeha saraiky lehilahy nandeha tsaiky lehilahy nandeha fotony nandianany feky tamin'ny la famille nazy tagny nantogniny fekiny zegny le tsaiky lehilahy igny par rapport tamin'ny surprise de tsy nimpodra zaza lehilahy efa nandeha 30 heures de temps de ino raha nataony avatsika ty hoe izy tsy niala teo fa izy nidoko tambaravaranandro ty ndraiky fa Pakistan tsy raha tanàna hoe tegna ny maventy be magnanika koa fa tegna hoe mba mifankafankahita mifankafankahai olo jiaby tanàna io nandeha tsao fa izy zegny tegna nidikiny tsy ody zaho izy karaha ty tsy ody fa za mila vadiko za mila mariage naka tanteraka de kofa nandeha fotoagna izy eboko volagny tegna kofa nankaraigny nialan'olo igny izy tokony mba hoe nody donc hoe nampalahelo non izy tsy nody nandeha namory journaliste izy nandeha namory journaliste nandeha nivolagna tantaranazy io nandeha nagnambara izy kofa zaho izy tsy ody nefa fa nagnano cotisation aby zegny le hôlo jiaby tokony hoe amba hoe andeha ampody nefa izy tsy nody izy kaniany atreto malo izy mbala tsy nody fa izy mila ilelanazy nefa jusqu'à aujourd'hui le tsaiky lehilahy zegny tsy hita tsy nikeny famille tsaiky lehilahy fekiny zegny le ivadianandreo roe feky izy namory journaliste izy nandeha nikoragna hoe zaho izy tsy ody volagniny aboko ino raha tegna ny magaga zaho izy andeha hitondra fagnovoagna amin'ny tanàna Pakistan ty izy amizegny ane olo jiaby ny prendre izy au sérieux non tsy olo jiaby moa fa tegna zegny misy olona ndray malgré le hoe volagnin'olo izy misy raha tsy normal fa izy tegna ny hoe voiray tegna ny sérieusement police aby nitrangana le olo maventy aby nitrangana maro volagniny hôtel tokony amboarigny izy aboko izy zaho izy mila vola volagniny zaho izy mila vola $20,000 izy zegny mila ampody aby laniny jiaby tamin'ny les relations ndro igny zegny aby raha tadiaviny de par rapport tamin'ny raha jiaby de misy zanany ny reste anonyme le zanany fa mbala tsy niboaka média nivolagna fa mamako io izy karaha ty bipolaire tsy haiko azonao hoe misy raha tsy normal hoanzegny tsy mahay la bipolarité afaka azavaiko amin'ny vidéo magnaraka fa hoanzay fa mahay donc azonareo tsara raha tiako volagniny sady izy nagnano nitondra sarindreo hoe marié en ligne zay reo nagnano mariage nefa sary tsy de mazavazava tsara fa izy zegny fa midikiny amin'ny marigninazy hoe zaho izy vadiny za mila izy magnano mariage aminaka ary maro lehilahy pakistanais tia agnano mariage aminazy fa izy efa tsy tegna mivolagna hoe non za ty fa marié légalement za tsy ody koa tsy miaraka amin'ny ramosena ka izy zegny raha malaza riavako hoe bisous azadigna amin'ny s'abonner donc karakory fahitanareo tantara ty karakory fahazahoanareo izy donc patiko tanetana amin'ny commentaire koa karakory fahitanareo izy fa io ndraiky nasiako cadeau hely karaha io le TikTok fi partageny donc atsika jiaby miaraka mahita